Good morning po iyo. Ako ngay-an hi Life Coach Paul, kanan kasimbayanan. An kahulogan han kasimbayanan, kapulisan, simbahan, mamayanan. So, panalagsa, may-ada kami mga kaupod nga pulis, bangin nga niyan, bangin may humabol, kanan mga taga-pidig. Ano ya? Hulog. Okay. So, nabatasan po naton nga kada aga may-ada kita morning devotion dinhi ha SSS. Diri la dinhi may-ada kita morning devotion ha PSA, City Health, DSWD, ngan emergency. So, yana nga aga, kay ako an naka-assign dinhi kanan aton morning devotion. So, yana kon may pakiana kita regarding han aton morning devotion, ma-accommodate kon mga pakiana kahuman han aton morning devotion kay gutiay la naman oras ngadi, tapos kon may-ada kita cellphone, inaagad kon kada usa nga i-silent ta la anay para di kita makadisturbo seryoso mamati han aton morning devotion. So, amo la ito. Good morning po iyo, ma'am. Morning. So, yana, tikang naton hin pag-ampo an aton morning devotion. Ipiyon ta an aton mata, lukot an aton ulo, mag-ampo la kita. Ha ngaran han Amay, Anak, Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, damo nga salamat hini nga aga, salamat han grasya nga paghigugma nga ginpakita ha amon. Salamat gihapon han maupay nga biyahe, han tikadi ha SSS, buligi kami nga makaintindi yana han imo pulong, pinaagi han imo morning devotion. Dayawon ka, waray katapusan, ampo namon ini ha ngaran han Amay, Anak, Espiritu Santo. Amen. So, yana, kadam-an ha aton dinhi, kada balay may-ada gud mga Biblia. Okay? So, pinaagi han Biblia, nahibaro kita nga tutdo ha aton han Biblia nga an kada usa nga tawo mag-aatubang hin kamatayon. Waray tawo nga makakalikay han kamatayon. So, yana, kahuman niya kuan, mag-atubang ngani han kamatayon, huhukman niya han Diyos. So, yana, an Biblia nagsusumat ha aton, nagpapahibaro ha aton, na may-ada langit, may-ada gihapon impyerno. Asya gud, pinaagi han Biblia, nahibaro kita may sugad hito. So, yana, pinaagi gihapon han Biblia, nahibaro kita nga kinanhi ha kalibutan an aton Ginoo nga Jesucristo. So, yana, pinaagi gihapon han Biblia, nahibaro kita para kita tagaan hin katalwasan or talwason kita han Ginoo, pinaagi han iya kamatayon ha krus. So, asya ito nahibaroan kita. So, yana, an pakiana la ito dida, kay ano an Diyos naghatag hiya hin katalwasan ha aton? Kita ba nga mga tawo, nagkikinahanglan ba kita hin katalwasan nga sanglit iya kita gintagaan hin katalwasan? Yana, kasangkayan ko nga aga, mahibabaroan naton kon ano, kay ano an rason, kay ano an Diyos gintagaan kita hin katalwasan pinaagi kan Jesucristo. Kay may-ada nakita han Diyos han aton sitwasyon ngan kondisyon kita nga mga tawo. So, yana, han pakakita hito han Diyos, so, an iya balos han aton sitwasyon or kabutangan, katalwasan pinaagi han iya bugtong nga Anak. Okay? So, ano an nakita han Diyos han aton sitwasyon? Babasahon po naton ha Roma 3:10. So, nasiring didi ha Roma 3:10. Sumala han nakasurat, waray gud bisan usa nga matadong. So, siring han pulong han Diyos, waray bisan usa nga matadong. Han una, han diri pa ako nag-aaram han pulong han Diyos, hunahuna ko nga matadong ako nga tawo. Kay waray pa man ako mahingadto ha sulod ha prisuhan, waray man ako ginpatay nga tawo. So, an akon hunahuna, matadong ako nga tawo. So, yana, han pakabasa ko nga nasiring an pulong han Diyos, waray bisan usa nga matadong. So, an akon nga panhunahuna, ha akon kalugaringon, nawara nga magin usa nga matadong ha iya atubangan. Sabi ko, "Lord, kay ano nga diri ako matadong ha imo atubangan?" Okay? Kay na, an baton nito dida, nasiring gihap ha Roma 3:23. Basahon naton ha Roma 3:23. Nasiring ngadi, "Kay nakasala an ngatanan, ngan waray nakaabot han himaya han Dios." So, an rason kay ano bisan usa waray matadong ha iya, kay ngatanan nakasala. So, mapakanhan la ako didi, may-ada ba didi ha aton waray sala? Alsan kamot an waray sala. So, tinuod an pulong han Dios nga nakasala an ngatanan. So, ano an karigsigon han sala? An karigsigon han sala, diri ngani kita magtuman o magbuhat han balaod o sugo han Dios, resulta ito sala. Sumupak ngani kita han balaod han Dios, resulta sala. So, yana han usa han mga balaod han Dios, tinatawag hiya nga Ten Commandments or 10 nga sugo. Pamilyar naman kita han Ten Commandments, di ba? Nakabati na kita ito. Han usa han mga sugo dida han Ten Commandments, nasiring ngadto, "Thou shalt not steal." Ayaw pangawat. So, may-ada ba didi ha aton, tikang kagutiay hasta pagdako, waray pa makapangawat, bisan makausa? Piso, lapis, papel, mulayan, chichiriya. Di ba? Kon naka-experience ka na ito, karigsigon, nakasupak ka han balaod han Dios. Amo gihapon ako ito, nakasupak gihapon ako han balaod han Dios. So, karigsigon, nakasala ka. So, an karigsigon han pulong han Dios, tanan nga tawo nakasala, an iya gihapon karigsigon, tanan nga tawo nakasupak han iya balaod or sugo. Waray tawo nakaperpekto han balaod han Dios, waray tawo nga nakaperpekto han iya sugo. So, tanan gud nagsipyat. Okay? So, yana, ano man an problema kon nakasala? Dako an problema nga ginhatag ha aton han sala. Siring didi ha Roma, Kapitulo 6, bersikulo 23. Siring ngadi, kay an bayad han sala amo an kamatayon. So, tungod hini nga sala, nagkaada kita hin kamatayon. Tungod hini nga sala. Asya ini an bayad han sala. So, posible an tawo waray kamatayon kon waray la nakasala an tawo. So, may-ada panahon dida ha Biblia na an tawo waray kamatayon. Ito nga panahon, han nakada pa hi Adan ha sulod han Garden of Eden. Dida han nakada pa hiya ha sulod han Garden of Eden, kaupod niya an Dios. So, yana, may-ada ginhatag han Dios kan Adan nga sugo or balaod. Siring han Dios kan Adan, "Adan, pwede mo kaunon an tanan nga bunga han mga puno, pero ayaw la pagkauna han bunga han tree of knowledge of good and evil. Kay han adlaw ginkaon mo ito han bunga, sigurado gud nga mamamatay ka." Asya niya kan han Dios ha iya. An sugo, ayaw pagkauna han bunga han tree of knowledge of good and evil. Maaram na kita ito han istorya. Umabot an panahon, ginsulay ni Satanas an tawo, tikang adton pagsulayan ni Satanas ha tawo, ginkaon ni Adan ngan ni Eva an bunga han tree of knowledge of good and evil. So, tikang adto, nagkaada na hin kamatayon an tawo. So, namatay hi Adan, namatay hi Eva. Nagpailarom na an tawo ha kamatayon kay tungod hini nga sala. Pero labot la nga nagkaada hin kamatayon an tawo, an sunod nga nahitabo, ginpagawas hi Adan ngan hi Eva han Dios dida sulod han Garden of Eden. Kay nakasala man gud hira. Waray hira makasunod han sugo han Dios. Okay? Pero han panahon nga waray pa hira nakasala, nakada hira han sulod han Garden of Eden. So, karigsigon, tungod hini nga sala, an relasyon han tawo ngan han Dios harayo na. Okay? Tungod hini nga sala. So, an karigsigon gihapon han kamatayon, dida ha Biblia, kon ikaw harayo ka ngani ha Dios, napailarom ka ha kamatayon. Asya ito karigsigon. So, yana didi ha Tacloban City, may mga balaod gihap kita. Good morning po, ma'am. May mga balaod gihap kita. An usa han mga balaod dinhi ha Tacloban, asya gihapon. Nakabase gihap ha Biblia, bawal mangawat. Kon it usa nga tawo mahidakpan hin pangawat hin sarakyan, pwede hiya ikadto ha sulod han prisohan. Yana ini nga kawatan, diri hiya pwede magyakan ha hukom or judge nga, "Judge, ayaw ako igsulod ha prisohan kay may-ada man ako mag-upay nga buhat." Isusulod la gihap hiya ngadto ha prisohan kay tungod nga nakasupak hiya han balaod. Okay? So, yana, siring han pulong han Dios, Roma 6:23, kay tungod an bayad han sala, kamatayon. Tungod hini nga sala, nagkaada na kita hin kamatayon. Mahintungod han kamatayon, may-ada ginyakan liwat an ginpadayag, Kapitulo 20, bersikulo 14. Babasahon naton an ginpadayag. mahintungod han kamatayon. Siring ngadi, an lanaw han kalayo amo an ikaduha nga kamatayon. So, an Biblia nagsusumat ha aton nga an impyerno ikaduha hiya nga kamatayon. So, posible kita nga mga tawo mag-atubang han kaduha ka beses nga kamatayon. So, yana, amo ini nakita han Dios han aton sitwasyon. Nakita han Dios nga waray bisan usa nga matadong kay tungod nga nakasal-an ngatanan. Tungod hini nga sala, an tawo tikadto ha karat-an or ha impyerno kay tungod hini nga sala. Sanglit, an balos han Dios or an ginhatag han Dios nga solusyon, katalwasan pinaagi kan Jesucristo. So, yana, kinani Jesus. So, yana, ano an panuyo han Dios, labot la nga para magkaada kita hin chance nga makalikay ha impyerno o makaada hin katalwasan tikang ha impyerno, ano pa an iban panuyo han Dios? Ngan paano naton makukuha an katalwasan? So, ito na mga pakayana, an mga kabaton la ito han aton Ginoo nga Jesucristo. Okay? Siring ni Jesus sa Juan Kapitulo 3, bersikulo 16. Juan 3:16, nasiring ngadi, "Kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan, nga iginhatag niya an iya usa gud la nga Anak, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya diri mawawara, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan." Siring han aton Ginoo nga Jesucristo, kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan nga iya ginhatag an iya usa gud la nga Anak. So, ginhatag han Dios an iya usa la nga Anak, asya ito an aton Ginoo nga Jesucristo. An ikaduha nga persona han Dios, ngan pinaagi kan Jesus nahimo an ngatanan nga butang. Ito ngatanan nga butang, upod na ito dida an langit ngan an kalibutan ngan kita gihapon nga mga tawo. So, nahimo kita pinaagi kan Jesucristo. So, kumanhi hiya kay tungod nga may-ada paghigugma an Dios sa aton, an Dios Amay. So, yana, karigsigon, an pag-abot ni Jesucristo dinhi ha bawbaw han tuna, pagpapakita hiya han gugma han Dios. Kay kon waray maghigugma han Dios sa aton, diri mapakanhi hi Jesus. Pero kay tungod nga may-ada hiya paghigugma ha aton, kumanhi hi Jesus, iya igipakanhi. Okay? So, amo to gusto ipahibaro ha aton han Dios nga may-ada hiya paghigugma ha tawo. So, nga ito nga mga tawo, tanan nga tawo nakasala, may-ada la gihap hiya paghigugma ha makasasala. Okay? May-ada la gihap hiya paghigugma ha mga tawo nga bisan diri hiya ginhunahuna, pero nagpakita la gihapon an gugma han Dios sa aton. Bisan kita nakasipyat, makadamo, han iya mga sugo, waray kita makatuman, may-ada la gihap hiya paghigugma. So, paano naton masisiring nga may-ada hiya paghigugma? Siring ni Jesus, an iya pag-abot dinhi ha kalibutan, tungod iton gugma han Dios. So, gusto ipakita han Dios na nahigugma hiya aton, iya ito iginpakita pinaagi han pag-abot ni Jesus dinhi ha babaw han tuna. Ikaduha nga panuyo, siring ni Jesus, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya, diri na mawawara, kundi may-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. An karigsigon han kinabuhi nga waray katapusan, katalwasan. Okay? So, siring ni Jesus, maaangkon naton an kinabuhi nga waray katapusan kon kita matuo kan Jesucristo. So, kinahanglan naton tumuo nga kumanhi hi Jesus, namatay hi Jesus para han aton sala. So, kumanhi hiya para pagtalwas ha aton. Kinahanglan naton tumuo kan Jesus, labi na an iya mga tutdo ngan sugo. Kinahanglan naton tumuo. Diri ngani kita tumuo kan Jesus, diri kita makakaangkon han katalwasan. So, amo iton karigsigon. Okay? So, yana, kumanhi hi Jesus, namatay hiya ha krus, kay tungod nga hi Jesus an nagbayad han penalidad han sala, hiya an nagatubang han sirot han sala, para an mga tawo nga matuo ha iya, diri na magbayad han penalidad, diri na mag-atubang han sirot han sala, kay an Ginoo na, an aton nga Manunubos, an nagbayad nga nag-atubang han sirot han sala. So, namatay hiya ha krus, ginlubong hiya, ikatulo ka adlaw, nabanhaw hiya. Han adlaw han iya pagkabanhaw, may-ada mga tawo nga kumita han iya pagkabanhaw. Usa na ito hi Apostol Pedro, an 12, may usa ka higayon nga siring an pulong han Dios, na usa ka higayon, sobra ka 500 nga tawo nga kumita nga buhi an Ginoo. Ngan nagpakita gihapon hiya kan Apostol Pablo. Hi Apostol Pablo, dati diri hiya magturuo kan Jesus. Usa hiya nga nagpapakuri han mga tawo han Dios, pero han panahon nga nagpakita hi Jesus ha iya, nagkaada na hiya pagtuo kan Jesus. Okay? An aton ini kaigsuon, bisan mga apostol nagpapamatuod nga nabanhaw, buhi an aton Ginoo. Diri patay an aton Ginoo. Kumadto ka ngani yana ha Israel, ha lubnganan ni Jesus, aadto pa man ito yana, bisan mapa-search sa internet, aadto pa ito yana ha lubnganan ni Jesus, waray ka didto nga makikita nga lawas ni Jesus, bisan an iya bukog. Pero kumadto ka ngani ha Luneta Park, aadto an lawas ni Jose Rizal, aadto gihapon an iya bukog. Kay namatay man gud hiya. Pero an aton Ginoo, kumadto ka ngani ha lubnganan ha didto Israel, waray ngadto it iya lawas kay tungod nga nabanhaw hiya. Yana, nasiring an aton mga apostol, nalingkod han tuo han aton Ginoo ha Dios Amay. Kay asya an yakan ha ira han aton Ginoo. An siring ni Jesus, mabalik hiya. So, an iya ikaduha nga pagbalik, asya iton tinatawag nga urhi nga mga adlaw, an mahihitatabo, siring ni Jesus, magkakaada an pagbanhaw. Babanhawon an duha ka lain nga tawo, an diri matadong ngan an matadong. An diri matadong, asya iton mga tawo nga waray pagtuo kan Jesus, waray tumapod, pero an mga tawo nga matadong, asya iton mga tawo nga tumapod nga may-ada pagtuo kan Jesus. Siring ni Jesus, an iya bubuhaton han mga diri matadong, iglalabog niya ha impyerno. Pero an mga tawo nga tumuo ha iya, siring ni Jesus, tatagaan hira hin mahimayaon nga lawas or glorified body. Ito nga glorified body, diri na hiya mag-atubang hin kamatayon, diri na hiya makakaabat hin sakit. Okay? Ngan permanente mo na kaupod an Dios. So yana, ginpadara han Dios hi Jesus kay kita nga mga tawo, waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Kay kon may-ada kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon, diri ipapadara hi Jesus, diri mamamatay hi Jesus sa krus. Pero kay tungod nga waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon, ginpadara hi Jesus nga nagkikinahanglan kita hin manunubos. An ginpadara han Dios nga manunubos, an ikaduha nga persona han Dios, asya ito hi Jesucristo. Hiya an ginhatag ha aton nga manunubos, hiya an namatay para han aton mga sala, para makaangkon kita hin kapasayloan, pinaagi hito, makakaada na kita hin katalwasan. Okay? So, asya ito an panuyo han Dios. So yana, labot la ito nga kay ano kami ani dinhi, labot la nga makalikay kita ha impyerno or makalikay kita ha karat-an, an usa han resulta, pag it tawo may-ada pagtuo kan Jesus, o may-ada hiya Jesus, Jesucristo ha kasingkasing ngan hunahuna, an resulta, nagkakaada hin pagbabag-o an tawo. Ito nga pagbabag-o, pagbabag-o ha kaupayan. Kasangkayan ko, damo na akon kakilala nga mga tawo nga nagbag-o ha kaupayan. Dati nga adik hira han illegal nga droga, parahubog, hugador, pero kay tungod nga may-ada hira Jesucristo ha kasingkasing, nagbag-o hira. Nabayaan nira pagigin adik ha illegal nga droga, nabayaan nira pagigin hugador, pagigin parahubog, kay tungod nga nasunod nira, may-ada nira pagtuo kan Jesus. So, karuyag sidngon, kon may-ada la kita Jesucristo ha aton kasingkasing, kon nasunod la kita kan Jesus, mas magigin maupay kita nga asawa, tatay, nanay, bugto, anak, sangkay. Kon may-ada kita Cristo ha aton kasingkasing. Ngan kon kada usa may-ada Cristo ha kasingkasing ngan hunahuna, magigin maupay an pamilya, kon an usa nga pamilya maupay, magigin maupay an aton syudad ngan nasod gihapon. Okay? So, asya ito gihapon an aton panuyo, pagpapahinumdom ha aton na kita nga mga tawo, nag-aano ha aton an Dios, nag-aaghat nga tagaan naton importansya an aton kalag, kay ini naton lawas, mag-aatubang ini hin kamatayon. Diri ini hiya permanente. Pero an aton kalag, amo ito hiya an waray katapusan nga may kinabuhi. Okay? So yana, natuod ako, diri ini plano han Dios, diri ini aksidente han Dios na nakabati kita niya pulong. Iya ini ginplano nga makabati kita. Okay? Ginaaghat kita yana han Dios nga tumuo kita kan Jesus para makaangkon kita hin katalwasan. So, ginplano hiya han Dios makabati kita, kay ano, han adlaw han aton kamatayon, maaram na kita han katalwasan. Mahingadto ngani kita ha karatan, aton na ito sayop kay tungod nga waray kita tumuo kan Hesukristo. Waray naton hiya ginkarawat. Asya ini yana, tikang yana nga panahon, asya ini panahon yana nga kinahanglan naton intindihon an kaburut-on han Dios or han aton Ginoo. Okay? Kay dinhi ha babaw han tuna, an aton lawas temporaryo, pero an aton kalag permanente. Okay? Kung gusto naton magkaada hin katalwasan an aton kalag, kinahanglan maintindihan naton an kaburut-on han Ginoo pinaagi han pulong han Dios. Okay? Makabulig kami ha iyo nga makaintindi han kaburut-on han Ginoo, maghahatag la kami hin flyers. Kung interesado kamo mabaro parte han pulong han Dios, makaintindi, may-ada kami gina-offer nga mga Bible classes. Okay? So, kung gusto mo mahibaro parte Biblia, pwede mo kami kontakon, ayaw la kamo pag-alang pag-text or pag-chat ha amon. Okay? Para kamo maapi han aton Bible lesson, mga Bible classes. Pwede, kung harayo ka Tacloban, pwede ka mag-attend online. Kung hanhi ka la Tacloban, pwede gihapon offline. Okay, pero kung diri gud kaya, pwede gihapon online. May-ada naman kita mga Zoom yana. Okay? So, asya la ito. Mag-closing prayer po kita. Ginaagad ko an kada usa nga ipiyong an mata, idukol an ulo. Okay? Yan, align nga kita, magkatukdoan na kita. Ano, okay lang, madali la. Iunat na la naton tuhod. Mag-closing prayer po kita. Salamat po, salamat. So, yana, kon ikaw yana dinhi, nagkaada ka, naintindihan mo an mensahe, nagkaada ka han pagtuo kan Jesus, ginkakarawat mo Jesus ha imo kinabuhi, nga usa nimo nga Ginoo ngan Manunubos, ipakita nimo pagtuo, pinaagi han pag-alsa nimo la han tuo nga kamot, nga buligan ko ikaw niyan han pag-ampo, mag-ampo kita. Ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, damo nga salamat han grasya, salamat han paghigugma nga imo ginpakita ha amon. Nga tungod hini nga imo paghigugma, nagkaada kami hin chance nga makalikay ha impyerno, ngan makabalik ha imo, makaupod ka. Nag-aampo ko, Dios, kon may-ada man dinhi tawo nga tinuod an pagtuo, buligan mo an amon pagtuo nga magtubo, proteksyonan mo an amon pagtuo tikang ha kaaway. Nag-aampo ako gihapon han empleyado han SSS nga yana nga adlaw, tagaan mo hira hin kusog ngan kalipay han ira kasingkasing para magkaada hira hin maupay nga serbisyo publiko. Ngan nag-aampo ako nga yana nga adlaw, magkaada hin maupay nga transaksyon dinhi ha SSS, ngan yana it amon tipauli, tagaan mo kami hin maupay nga biyahe tikadto ha amon balay. Dayawon ka ha waray katapusan, kay tungod nga maupay ka, inaampo namon ini ha ngaran han Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen.